So you are welcome on Nkore Media. Webare kuguma nowakinga Nkore Media and we are so glad that noba notuwakinga. Nitukwebaza kandi webare kuguma notuwakinga, webare n'okwija kutuwakinga egi eshaaha aha vidiyo egi. Kandi egi vidiyo Omutaka nagikorera ICP Omutaka kandi ogwe n'owundi agent we. Ogwe ni legend munonga omu kurangirira firimu omu Uganda yoona kandi takumanyirwa buri omwe. So ogu nyomwazi afeereirwe kandi naagira ngu afeereirwe omukyara ogu orikureeba aha kishushani kandi ngu n'omukyara munywani we munonga munonga munonga. Nibamweta maama Kinadya, maama Kinadya. So naagira ngu obu abatandikireho ekibanda, obu atandika kuza omu bintu by'okurangira firimu ngu ogu niwe yaamuhaire deeki ye, akamuha vidiyo deeki ye kandi niho yaatandikiire eiraka rye rikakwatayo ensi yoona. So we omu kugamba kwe naagira ati yesterday I buried my superwoman, my hero, my good friend maama Kinadya when I was starting my first video club and recording my first movie. She gave me her own video deck. I started from that and am what I am today. I am Omutaka. And this voice has traversed the whole world from that video deck you gave me. Rest in power, Mama Sanyu Restaurant Kustera. So Mama Sanyu Restaurant Kustera, humura gye kandi webare kuyamba legendary. Noreeba enkora birungi nebizimuurira. Ogu ni Rachel Namugaya nagira ngu kitaro. So nindeebaho ba nanka ba agent nka Big Rick agira ati rest in peace. Wow instead of saying rest in peace for her good heart, allow me to celebrate her because she helped transforming you. Senior Francis Ssemwogerere. Nindeebaho abantu baingi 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 bashaashire nawe kandi humura gye madamu. Sanyu restaurant kuteeraho bari kuyamba omutaka. Abantu boona nibaba baine entandikwa na DM Swaga nawe naaba aine ahu yaatandikiire. Remember to subscribe, to share kandi in fact right now naatahiraho muzaani wa firimu Ruranganwa barikweta Mushana kandi twine ebi turiyo nitukwasaganya bikye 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 aho. DM Swaga of course niinye ndikusinga omu promotion yaaha na marketing yaaha. Kandi ago nigo makuru agariho kandi agu naakuhitsaho. Nitushaasha n'omutaka kandi nitushaasha na famire y'ogwo omukyara kandi ahu bari kutuyambira celebrity waitu ou turikwesiimisa right now obundi tiyaakubaire ari eki ari eki noogira ngu taramuyambire nainga akaija akakikora kwonka omu bwire bugyenzire and ISP tugambire which movie was that? So otherwise DM Swaga ni promoter the number one kandi guma ninkuhitsaho eby'amaani munonga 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 munonga. Jah bless. Yes Uganda webare kureba program eki waba nokimanya eye niyo shaaha just chillinga tukikwasaganya DM Swaga net promoter the number one eye. Kulukuta, seleketa, kulukuta ningale kaleba. Nyina amani, noza kwikiriza ngu nyina amani. Nyina amani, noza kukakasa ngu nyina amani.